Гьанже нилъеда бараб букӀун гӀемераб жо киниги, дов цо лъабго чи инав вукӀун хӀежалде. Дораго чӀезе инар рукӀараб къайда буго гъозул, лъабго гьалмагъ рукӀуналха ина нухасан, гьазул цояв цинги кутакал гӀибадаталъе цӀикӀкӀарав, гӀемер гӀибадатги гьабулев, гьал цояв хӀаранлъарав чи вукӀун вуго, гьас хӀаранлъи вукӀун вуго гьал, гьединав чи вукӀун вуго эв, гьазул цо гьалмагъ. Цо пуланаб бакӀалъ росо щвараб мехалъ цинги гьадаб насраниязул росо букӀун буго доб, дова цинги цо чӀужугӀаданалъухъ балагьун гьав, гьагъас цинги жигар бахъун гъоркь хутӀизе. Гьамас ватӀал гъоркь хутӀизе жигар бахъун буго гьас, хутӀун гъоркь гьав. Гьал кӀиялго ун руго. ГьанчӀого гьас дол ана, авани хутӀана. Гьанже щиб ккара гьасул? Гьагъар чӀужу ячун йиго гьас, гьарун йиго гьай. Гьанже абун буго насраниялъ гъол, инсуца абун гъолъул шартӀ бугила хадур жидер дин вачӀин кколилаха. Лъугьунав диналде гун ячун йиго гьай. Цо заманалъ цинги гъорлав чи гьав кӀаро кӀиявго гьалба дора рукӀун руго цинги, кӀиго лъабго сон нахъ руссун рачӀине рукӀун руго. РачӀинавун гъосин руссун гьа росу цӀехун гъос палажина, гъо хун ватун вуго гьазда гьав чи. Гьавги хун, гьав кӀиго лъим, кӀиго васги вукӀун гъоси гьавур гьа чӀужуялъ, насранияйго гъой. Гьагъа ятун вуго цинги цӀехарихъ маца хабалда, досу хобалда ятун вуго гьазда я лъимаг рачун ун. Гьалги ккун вуго цин цӀехарихъ кунат ладоре, гьанже гьал цин гӀодун руго кутакал, гӀодун руго, чӀвадун руго цинги гьалха. Гьалъ аму щейил нуж гӀодулел, нужее щибила. Гьанже гьай, алда цо гъос ячун иго, нажго кин щиб, щиб хъалил, аз цинги бицун валъи, гъов кинав чи вукӀаравали. Гьадин гьабулаанила, гьадин гьабулаанила, гьадин гьабулаанила, гъосул цинги хьвадиги, чӀвадиги. Аз бицараб махаца гъосда хӀаналъун, аз шагьадатги битӀун мусулманлъун йиго, ай гьанже. Ай мусулманлъун йиго. Цинги гьаз бицара харбихъе. Гъов гъодинав вукӀар чи, гьодинан насранав диналъ хун вуго. Гьединлаги жал кколел руго цо-цо. Кидав кколеб гуро гъол, масала, гъодин ккезеги бегьул абур магӀнаха, гӀемер кколеб гуроха. Гьединал цоги нуж бицун умматилан кӀиго вац вукӀун вуго. Цо гьекъолохъан щиб будин гьечӀев. Цо цинги диналъул чиха. ТӀад цо мин гъоркь цӀайкъо цо тӀад цо рукӀун вугал. Гьанже абуниги, ас цин дов сунар рукӀун вуго ахиралдан, ахирал тӀараматӀа цинги азул ракӀал ккун буго. Гьав гьекъолулес, я гъарин, гьав гьитӀинав вац вукӀун ас лъикӀа, гьав дир гьитӀинав вац гьадинан цин диналда ислам кидаго вукӀун, я дун гьадин вукӀун, гьадин дунги хвезе вуго, вала вачӀайин, дица лъабаги гьабила. Цинги дунги, цинги вацас гьадинан гӀибадаталде вуссинан гьабда ракӀал араби ккун, ккун досде. Гьав гъоркьуги асде ккун ракӀалде, я гъарин, гьав дир кӀудияв вац, гьададин кеп гьабула. Гьекъола кванал кьабула, дун гьадинас кидаго гьад гӀазабалда гьадинан дун дуца зурула. Гьалъул щибин кколеб жо, иклъайин дица гьадас гъоркь гӀахьал лъикӀин асдил ал ккун буго. Гьагъа хиювал тӀаде вахъун авги, досас гьекъолдиз досда рехь лукӀинавха. Асдаги хӀаралъун цин табуги гьабун ракӀалха нигатал къал гъоркь вачӀун. Довги цин данчӀван дорацин волъодухъе шай гъоркь иродун кӀиявго гьаралила. Ав меца хуккун вугъон совитӀин ккеларищ? Гьединаги кколел руго жедалъидал цинги нилъеца гьабураб жоялдеги гӀамал божи бакӀ нилъер букӀунаро. Цинги доб гӀамалго гьечӀогун хьул лъей, доб Аллагьас рахӀмат цӀа Аллагь гурхӀулев вуго, амма гурхӀилал хьул лъезе кканани, цинги гӀамал букӀине ккола, бекьизе бекьичӀо, хур бакӀ хьул гьабизе чияс бегьилищ? Хур бакӀ хьул букӀине ккани, цин бекьизе ккола. Бекьулъ гьаб гьабила гъолде хьул, бекьизе бекьичӀо хьул гьабизе бегьулар гӀадин. Расги жо гьеб Аллагьас хьулалдеги божиги лъун, хьулги лъун Аллагьас рахӀматалде вукӀин чияс ахӀмалъун рикӀкӀунедин гьабула. Аллагьас киназда тавфикъ гьабиги.